Pamiarsa, nampenin retak ring Pura Batu Bolong ring sisi kauh Pura Tanah Lot, Desa Beraban, Kecamatan Kediri, Tabanan, sampun kausulang ka Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat utawi Kemen PUPR. Penampen inucap kakantenan taler kawantu program Japan International Cooperation Agency, nglintangin bantuan Badan Kerjasama Internasional Jepang. Bupati Tabanan Komang Gede Sanjaya maosang paiketan dane sampun naenin nureksain retak ring wewidangan Pura Batu Bolong sareng Sekda Tabanan miwah Dinas PUPR PKP Tabanan galah lintang. Kahanan sane retak inucap polih urati, selanturnyane paiketan dane sampun ngirim sewala patra ka pemerintah pusat antuk ngusulang bantuan perbaikan. Ring wukune mangkin, karencanayang Kementerian PUPR pacang rauh langsung nureksain retak ring Pura Batu Bolong punika. Rumasuk pacang nyelehin kawentenan 15 objek wisata tiosan wiadin daerah-daerah sane taler nampenin rawan retak sakadi punika. Pura Batu Bolong polih urati kapertama, santukan mapaiketan sareng program JICA antuk wantuan Badan Kerjasama Internasional Jepang. Sadurungnyane, Manajer Daya Tarik Wisata DTW Tanah Lot, I Wayan Sudiana maosang retak ring Pura Batu Bolong puniki kapanggih ring 10 genah antuk lintang tambis 20 meter, tur jimbar sane retak sawatara 3 kantos 4 sentimeter antar sisi. Kantos mangkin ring madya mandala Pura Batu Bolong sane wenten pinih akeh retak sampun kakaryanin pintu buka tutup. Indike inucap taler kasiagayang ring jaba Pura Batu Bolong antuk ngwewehin taru anggen pawates majeng wisatawan sane rauh. Kunjungan kita ke Tanah Lot, khususnya Batu Bolong, karena ada keretakan. Kita udah atensi. Dan kemarin pun saya udah bersurat, surat itu udah langsung dikirim ke Jakarta. Beberapa minggu ini kementerian dari Jakarta akan datang khusus atensi, dijadikan ada 15 objek wisata maupun daerah-daerah yang rawan seperti di Batu Bolong, sementara Batu Bolong dijadikan atensi yang pertama. Karena ini menyangkut juga dari program JICA Jepang. Mudah-mudahan ini cepat diatensi ya. Kita berdoa, karena ini alam, kita juga nggak menyangka keretakan itu, karena ini bagian juga dari alam. Kita berdoa mudah-mudahan bisa kita atasi bersama. Nggih. Manik Bisnis Bali nguningayang.